What is self-love? Actually, when you sit with yourself, emotions को जब हम hit करते हैं, उसके साथ बैठते हैं, उसके साथ दोस्ती करते हैं, उसके साथ बात करते हैं कि हाँ मुझ में और तुझ में कोई अंतर नहीं है. Because my flaws is me and me is you. That is the true self-love. I think this is the worst feeling कि आप किसी से share नहीं कर पाते हो अपनी बात and वो build up होता है and you have no other option left. So to anyone over here who has these kind of thoughts going on, maybe any one piece of advice you would like to tell that why suicide can never be the solution. Basically, one or two clients who came to me happened that कि हम सब जगह इतना टेस्ट करके आए हैं, अभी आप क्या ही अलग करवा दोगे. And most of the things that happened कि जहाँ जहाँ वो टेस्ट करके आते हैं वहाँ it's so surface level that they have never touched upon the root cause. So उनका question यही होता है कि क्या आप गारंटी दोगे. बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो ये बोलते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है अपने ऊपर इन्वेस्ट करने के लिए. And then the other day we see them buying something like a car and something, but they do not have time and money for their lives. The most basic thing that I do for myself is sit with myself. The hardest thing you do, your life will become more simpler and simpler. But this is the most toughest thing where 99% people run off because उनको बैठना नहीं है, इसलिए कोई और चाहिए, कोई और मुझे पैम्पर करो, कोई मुझे और प्यार करो, कोई और मुझे वैलिडेशन दो ताकि मेरी लाइफ चलती रहे. बट वो वाली लाइफ एक लेवल तक चलती रहेगी. सो फॉर मी every day, if you ask me, my ritual is to sit in silence for 5 to 7 minutes and ask my soul, what is it that I need to know today? I know एक mindset होता है जो अभी में भी generation इस वाली generation का होगा और whatever whoever comes in healing, they start blaming their parents. या तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं या फिर वो ज़्यादा hate करते हैं अपने parents को and they do not come to this point. I cannot see them as a human. They have to be best. If she is my mom, she has to be best. She has to be, perfect, like the way I am imagining her in my mind. So if you can address this issue कि parental wounds कहाँ से stem up होते हैं, what is there any right way of parenting और what exactly should be the perspective in wounds को देखने का जो हम parents से लेके आते हैं. Hello everyone, welcome to yet another episode of the Gargi Arya show and welcome Payal ma'am to the episode. Super excited to welcome you over here. Thank you so much Gargi for allowing me and it's a warm welcome. Super. So how are you feeling today? It's awesome. It's awesome to be on the podcast for the very first time with you. Amazing, great. So let's begin our conversation. Like my first question to you is, how did you exactly start? Because I've had the honor of working with you, तो मुझे पता है you are a very deep healer than any other healers I've seen out there. Even me being a healer, I've worked with so many coaches. So आपकी life में वो कौन सा point था जहाँ पर आपको लगा कि you need to start with this mission of helping people? Yeah, I know that's true. So by past, I would say that in 2015, I think every person has a journey and every person has a deep story. And why do they come? It's really insane because every person goes through something or the other, and then they have their part of thing to be shared in the life, So back in 2015, when I had this major tragic loss of my husband, where he was battling with cancer and he was almost on the last stage of it, and we really figured that out at a very last moment of it. And it's like we lost him and we lost all that was invested into it, So that was a major turning point for me, where I realized that the whole of my life 360 degree had just turned around, and that was a moment which hit me so hard, thinking that if a woman loses something so close, it's not even traumatic. It is such a phase where you feel that you've lost everything. In fact, you've lost all parts of yourself as well. So that was a major hit and a major turning point for me. I think from that's where I realized that a part of me has been lost with him. So you don't only lose your loved one, but you also tend to lose your own self, and that's the most traumatic one. Okay. So from where did you exactly, figure out that maybe coaching and healing is the way? Who was your first mentor, or it just naturally came up to you after this experience?
So basically, I was an intuitive there that time, you know, an intuition and me, but this was the actual gap between me, and I didn't knew what at all this intuition is. But after his loss, I was just sitting a while and I was just figuring out what needs to be done now, because I had a hell lot of responsibilities. Right. And I had a son who was just 5 years old by the time he passed, and I was just 29 by then. And of course, so when you see a lot of responsibilities which are so loud enough, you don't tend to see where you want to go. Yes. You only go where the life takes you. So one fine day I was just figuring out what needs to be done, and I just saw an ad and I just jumped in. So it was like my 4-5 years just went on with the flow of things where life took me. So it wasn't a planned kind of a thing, but it just took me where needs to for my survival. Amazing. So that's how it is. Then after that, while I was working, something went into misalignment. Okay. And I started to feel that this is not working for me. This is not who I am. And there is something which is lacking. And that's where I felt that there needs to be some shift. I think that's like a rock bottom where we all hit. Right. Yeah. So that was my Amazing, turning point. super inspiring story, because you know, like मेरे एक mentor है Blair Singer, he says that जब भी हम कुछ अपनी life में overcome कर लेते हैं, it becomes a responsibility to share it with the world. And I think Absolutely. you have gone through a very deep loss in your life, and you know, hats off to you and your healing journey. आपने जितना काम किया है. So how do you feel today as a healer? So I think I wouldn't say as a healer, but I would love to call myself as a channel, because अगर हम में इतनी शक्ति होती है तो फिर I think there's no need of the supreme power. So definitely more than a healer, I would call myself as a channel and a medium. Okay. And it feels really, really blessed. Because when you've gone through something and you feel that you don't want others to go through the same things, and you're able to help them out, you're able to serve them, you're able to make them understand what they are going through, you're lessening their kind of pain, it is giving a very blessed as well as an empowered feeling. Super. And you know, like your smile, your charisma automatically shows that loving nature that you bring into your healing space. Yeah. Okay, so let's begin with the first, you know, deep question which I want to understand. Like, I know that you are into inner child healing, you are into intergenerational healing, you are into karmic healing. So what exactly, first let's understand what exactly is healing and why is healing important? Because बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो ये बोलते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं है अपने ऊपर इन्वेस्ट करने के लिए, and then the other day we see them buying something like a car and something, but they do not have time and money for their lives. I think, Gargi, more than anything else, healing actually needs to be a priority. Exactly. Okay, so first things very first, अगर इंसान को समझ में आ जाए कि मेरी priority क्या है, half of the battle is won over there. Exactly. So generally healing होती है दो तरीके से. Okay, so first is the conscious level and the other works on the subconscious level. Okay. So when we are working on the conscious level, it's more of जो हम surface level की चीजों पे हमें लगता है कि हमने healing की हुई है, but most of the times when you go back to the same patterns, Yes. you go back to the same mood swings, you go back repeating the same life, and the life shows you the same experiences again, and हमें लगता है अरे मैंने तो healing की हुई है, ये situation वापस क्यों आ रहा है? Right. That's when you understand कि ये root से नहीं गया, मतलब कि ये subconscious से नहीं गया. That's when the other part of the healing appears. That's the subconscious level. So और जब हम subconscious की बात करते हैं तभी आती है ये karmic healings, the root deep healings, your inner child healing, जो literally हमारे adult life को function करती है. So yeah, it happens at the conscious and the unconscious. और रही बात हमारी ये buy करना वो buy करना, of course it is a priority. And I think if one person also understands and takes 100% responsibility of this as a priority, let me tell you, this planet will be such a safe space for every person to not only survive but to thrive in the real sense. So true. That is what I feel. It's like every home should have a healer. जरूरी नहीं आप ऐसे Absolutely. healer बनो, but you Yes. just heal other people. या चाहे आप उसको प्रोफेशनली लेके जाओ या पर्सनली करो, या आप एक ही पर्सन अगर अपने आप से भी हील हो जाए, आप देखोगे पूरी की पूरी आपकी एनवायरनमेंट चेंज हो रही है, योर लव्ड वंस आर चेंजिंग, your spouse, your children, every single person in the home is benefiting out of it.
सो मैं तो यही कहूँ कि हर घर में एक हीलर हो, हर घर में एक स्पिरिचुअल इवोल्यूशन हो, तो आई थिंक दिस planet becomes a much safer space to be lived upon. Amazing. So जैसे you have worked with so many people, you have had your own personal experiences. So maybe if you can share some of the mistakes या फिर myths जो healing में लोग लेके आते हैं. जैसे for example I know this thing कि healing में लोग fast results का वो रखते हैं कि मुझे अगर overnight success चाहिए. So maybe if you can tell us some mistakes or myths or any common things that people come to you with. Yeah, so basically one or two clients who came to me happened that कि हम सब जगह इतना टेस्ट करके आए हैं, अभी आप क्या ही अलग करवा दोगे. That's the first thing, okay? Right. And most of the things that happened कि जहाँ जहाँ वो टेस्ट करके आते हैं वहाँ it's so surface level that they have never touched upon the root cause. So उनका question यही होता है कि क्या आप गारंटी दोगे? Yes, exactly. So we don't even know whether we are alive the next minute, the next second. How can we give guarantee? So I always say that your life is a possibility, your healing is a possibility, taking your responsibility is also a choice and possibility. Yes. Every single step you're giving yourself a possibility to either win or either to lose. Exactly. So this is the biggest thing कि यार अगर आप आ रहे हो but अगर आपकी कोई belief system नहीं है, अगर आपको ये श्रद्धा नहीं है कि नहीं ये चीज काम करेगी या नहीं करेगी, then it is not for you. That is the first thing. कोई भी इंसान आपको गारंटी शब्द यूज नहीं कर सकता है कि healing is guaranteed and you will come up, because every person's karma, their karmic lessons, they all differ. Every person's soul's evolution is also so different. So healing cannot be guaranteed कि हाँ आपको 2 महीने में मैं रिजल्ट दूंगी, आपको मैं 2 दिन में रिजल्ट दूंगी. और अगर कोई इंसान बोल रहा है, it's next to impossible. So true. Yeah, Yes. so these are one or two myths that I've understood. और हाल ही में एक केस आया था जब एक इंसान मुझे आके बोल रहा है कि मैंने तो ICH किया हुआ है, मैंने इनर चाइल्ड हीलिंग तो मैं 1 साल से कर रहा हूँ, but then why are you at the same space? Why are you at the same kind of attracting same kind of category of experiences in relationships? मतलब कि आपका जो रूट है उसको आपने टच नहीं किया, but then they have so much of denial, then they have so much of resistance, there is no acceptance. तो ये बहुत सारी चीजें जब किसी ने किसी और को टेस्ट किया हुआ है, there is more work to be done. Yeah, so yes, these are the few myths. Abhi, you just said something related to relationships, and I feel that's a very complicated topic आज की दुनिया में कि people say कि ये maybe loneliness बहुत ज़्यादा है या फिर लोग बहुत ज़्यादा abusive है या फिर something or the other is going on, but यहाँ पे common problem that people face is toxic relationships बहुत ज़्यादा होती हैं, and it's not just one person. आप एक से move on करते हो फिर और toxic लोग आपकी लाइफ में आते हैं. So if you can just address this issue that the audience is facing or anyone from the audience is going through, why do we keep attracting the same kind of people, not just outside, kabhi most of the times they are our own family members. करेक्ट. सो सबसे पहले तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि हर एक आजकल जो इतना कुछ सोशल मीडिया पे चल रहा है, ओके, लोनलीनेस, टॉक्सिक इज द मोस्ट ब्यूटीफुल वर्ड दैट इज बीन यूज्ड ऑफ लेट. या सो एक समझने की बात है कि हर एक इंसान टॉक्सिक, पहले तो कोई भी इंसान टॉक्सिक इतनी तरह से नहीं होता है जितना हम बता रहे हैं. ओके, toxicity is a next level person where you feel that kind of a domestic violence, physical abuse, it's very next level. But आजकल इतना loosely ये हो रहा है कि हर किसी इंसान ने कुछ तो भी कर लिया, बोल रहे हैं मैं toxic relationship में हूँ, मेरे साथ ये हो रहा है. Exactly. So we need to really understand what is the depth of the toxicity first, before we are actually loosely using such words as traumas and toxic and loneliness and all of that really in the market. Right. Yeah. So what I feel is that when you have not worked on yourself, when that sufficient amount of love is not there in your own cup, in your own kitty bank, then you are seeking it from outside. So उसके भी layers होते हैं. हम हमारे लिए अभी के लिए like today's era, self love is what? Go on a date. Oh wow, just go to a spa. Oh wow, go for a haircut, liberate yourself. All of that is self-love, but that is again surface level. When you go deeper and deeper addressing your emotions, that is what is self-love. What is self-love? Actually, when you sit with yourself, emotions को जब हम hit करते हैं, उसके साथ बैठते हैं, उसके साथ दोस्ती करते हैं, उसके साथ बात करते हैं,
दैट इज द ट्रू सेल्फ लव, दैट इज द ट्रू इमोशन कि हाँ मुझ में और तुझ में कोई अंतर नहीं है, मुझ में और तुझ में लिटरली देयर इज नो गैप बिकॉज माय फ्लॉज इज मी एंड मी इज यू, दैट इज द ट्रू सेल्फ लव. और जब हम वो लेवल पे नहीं आते हैं, यू आर गोइंग टू अट्रैक्ट द सेम काइंड ऑफ रिलेशनशिप्स. सो आपने एक लेयर हटाया तो जो दूसरा लेयर जो इंसान जिस वुंड पे है, आप उस वुंड पे अट्रैक्ट हो जाते हैं. एंड दैट्स हाउ यू फील, अरे ये तो मैंने किया तो ये लेवल पे ये क्यों पर्सन आ गया, बिकॉज दिस लेयर इज स्टिल लेफ्ट, यू हैवंट हील्ड कंप्लीटली. आई वुडंट से कंप्लीटली, बट हीलिंग तो एक जर्नी है, ये कोई टच मार के ऐसा नहीं है कि कल खत्म हो गया. इट्स एन ऑनगोइंग प्रोसेस, बट एवरी टाइम यू डू मोर ऑफ योर इनर वर्क, यू विल स्टार्ट सीइंग दैट दिस पैटर्न्स विल डिसॉल्व. I think it काफी लंबा आंसर हो गया, but I think it's going to help the audience. Yeah. Yes, I think because you know this topic is also It's very very vast. important to address और बहुत ज़्यादा vast है. So here also I just want to understand one more thing. You said emotions के साथ बैठना चाहिए, but I think सबसे बड़ी problem most of the people, even I have been there. You know वो चीज़ बहुत difficult होती है to sit with your past emotions, to sit with your thoughts, because बहुत सारे लोग give up कर देते हैं. हम सेल्फ लव बोलते हैं, वो लोग फोन के अंदर घुस जाते हैं. सो मे बी इफ यू कैन टेल द ऑडियंस दैट हाउ टू एग्जैक्टली सिट विद योर इमोशंस सो दैट वी कैन वर्क ऑन दीज थिंग्स डीपली. राइट, एब्सोल्युटली. आपकी क्या बात करूं, मैं खुद भी जब मुझे ऐसा लगता है कि नेक्स्ट लेयर है और काफी ज्यादा डीप है, आई रियली हैव टू टेल माई सेल्फ दैट लुक, देयर इज नो एस्केपिज्म टू इट. इफ यू एस्केप, इट्स गोइंग टू कम बैक, एंड दिस इज व्हाट आई हैव एंकर्ड इन माय बॉडी. सो मैं ऑडियंस को यही बोलूंगी कि जब भी आपको लगे सबसे पहले कुछ होता है इमोशनली, तो वो 2.5 दिन से ज्यादा आपका मूड नहीं रहता है. ओके, सो वही हमारा एंकर होना चाहिए कि मुझे आज कुछ हो रहा है. सबसे पहले अगर आपको कोई एंजाइटी फील हो रही है, तो फीलिंग कहाँ हो रही है, चेक विथ योर सेल्फ. विच बॉडी पार्ट आर यू फीलिंग? आर यू फीलिंग some sensations in your heart? Are you feeling some churning sensation in your stomach? That's exactly where it is stored. So sit with yourself. कुछ नहीं होता है, force yourself to sit. Absolutely, I'm being very blunt because यही एक चीज है जो आपको आगे तक लेके जा सकती है. And when you literally force yourself, आप देखोगे कि धीरे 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 the intensity has just mellowed down. You will feel by its own that it was okay. I actually came to a level, I have beaten this up. एंड कोई भी एक मूड है ना, वो लिटरली 2.5 days से ज्यादा नहीं रहता. सो व्हेन यू एक्सेप्ट समथिंग एंड व्हेन यू एक्सेप्ट इट होली एज अ पार्ट ऑफ यू, it will start depleting its energy. It will start literally vanishing off from your body. Exactly. And you know, abhi just एक thought आया because I work with you, I know you very deeply. So you know, you talk a lot around this syndrome called the good girl syndrome. And I think not just good girl, but हमारी life में ना एक चीज होती है कि हम सब कुछ we just want to be a good person or a better person for everyone. हम किसी की लाइफ में विलन नहीं बनना चाहते या बुरा नहीं बनना चाहते. So what can you say around this thing, or maybe what is this syndrome and why people are suffering with this? I know. And I have been a classic example of good girl syndrome, so it's very close to me. So basically good girl syndrome, they are hardcore people pleasers. Okay, in one sentence if I say that they are hardcore people pleasers, and it happens and it stems from the childhood neglect. Okay, their wound exactly lies into the emotional neglect, where one of the parent has been not available to the child. Now, not available could be very reasons. Now, we are not judging any parent over here. We are not judging the mother. We are not judging the father. Who are we? Because they have done their best as per their consciousness level, right? But this actually stems from the childhood, where the child is being getting an emotional neglect from either of the parents. So, उसका जड़ वहीं से है. जब 0 to 7 मैक्सिमम 12 years की जो हमारी एक्सपीरियंसेस होती है, वहीं से हमारी बिलीफ फॉर्म हो जाती है. एंड व्हेन यू नो दैट आई हैव टू बी गुड इन ऑर्डर टू गेट दैट लव, बस फिर तो मतलब till now, date till today, in your adult life, if you are like that, which means your childhood is regulating you. Your adult life, right now what you're doing is not in your hands, it's being regulating through your childhood experiences. So this is basically a good girl syndrome, where जहाँ पे हमें हर चीज का एक validation चाहिए.
कुछ भी कर रहे हैं वैलिडेशन लो, कुछ भी चाहिए रीअश्योरेंस लो, मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, इनडिसिसिवनेस होती है। हर छोटी छोटी चीज के लिए आज की तारीख में भी अगर कोई इंसान को वैलिडेशन चाहिए, बाहर से प्यार चाहिए अपने आप को फिल करने के लिए, वो अपने आप नहीं बैठ सकता, इसीलिए फिट होने की कोशिश करता है। All of that is a good girl or a good boy syndrome. And this goes very deep. It's again a very vast thing, and a lot of behavioral things are attached with it. Okay. So, Right. And you know, like you just shared something related to parents also over here कि maybe emotional neglection आते हैं एक या दोनों parents की तरफ से, and I myself is an healer, so I can understand the importance of parental wounds या फिर उसको एक कैसे right perspective से देखते हैं। बट यू नो यहाँ पर आई नो एक माइंडसेट होता है जो अभी मे बी जनरेशन इस वाली जनरेशन का होगा, और वट एवर हुएवर कम्स इन हीलिंग दे स्टार्ट ब्लेमिंग देयर पेरेंट्स, या तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में होते हैं या फिर वो ज्यादा हेट करते हैं अपने पेरेंट्स को, एंड दे डू नॉट कम टू दिस पॉइंट कि यू नो आई कैन नॉट सी देम एज अ ह्यूमन, दे हैव टू बी बेस्ट, इफ शी इज माई मॉम शी हैज टू बी बेस्ट, शी हैज टू बी यू नो perfect like the way I am imagining her in my mind. So if you can address this issue कि parental wounds कहाँ से stem up होते हैं, what is there any right way of parenting, और what exactly should be the perspective in wounds को देखने का जो हम parents से लेके आते हैं। So being an NLP practitioner, NLP में बहुत अच्छी तरह से समझाया है कि हर एक इंसान जो अपने आप से ऑपरेट करता है, चाहे आप हो, आपके पेरेंट्स हो या आपके बच्चे भी हो, ओके, दे ऑपरेट फ्रॉम द लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस दैट दे हैव। सो जो आपके पेरेंट्स ने आपको प्यार दिया, नहीं दिया, क्रिटिकल थे, ओवरली डिसिप्लिन थे, या कुछ अब्यूजेस हुए या वायलेंस, इट्स एग्जैक्टली टू देयर कॉन्शियसनेस। नाउ आई एम नॉट सेइंग not to see that part of it, not to work on that part, बट उसके दो साइड्स है। एक तो आप उसके ऊपर बैठ जाओ उनको ब्लेम करके, तो फिर कहानी वहीं खत्म हो गई। देयर इज नो पॉइंट ऑफ गोइंग डीपर इनटू दोस वुंड्स एंड हीलिंग, करेक्ट? एंड एक ये हो गया जहां इंसान 100% अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है। अगर मैं आपको बोलूं कि आप अपनी पेरेंट्स को नफरत की आंख से देख पाओगे, यू आर नॉट गोइंग टू डू दैट। At the end you have that love, respect. अगर आज आप जो हो वो उनकी देन से ही हो, it is their gift that you are into this world. So let's all of us get together and accept that okay, they operated from their consciousness. They did their best that they knew at that moment. You are doing your best right now at this moment, आपकी जितनी conscious है। So this is a great perspective जो आज की इंडस्ट्री में literally is missing. And ये mother wound, father wound, this wound, parental wounds, it's too much, blown out of proportion. Right. अगर किसी भी चीज का ये है कि समझ में आया that this particular wound is there, let's get to the core and solve it rather than getting into the blame step. Blame करने से हमारी चीज वहीं lose हो जाती है। So I think that's the most important perspective जो अगर हम समझ जाए, हमारे बच्चों में भी हम डाल दे, it's going to be way different for us. It's going to be a very safe space to even start the healing journey. Yes, and I think if it is learned from anyone जो starting से ये सारी चीजों को learn कर सकता है, even if they are teenager or young adult, Absolutely. that works best. And in fact आज की Gen Zs की में आप देखोगे तो they are not there, they are already imbibed with so much knowledge on this social media. So it's so important that अगर आप as a parent एक अच्छा perspective उनको पहले से दे दो। अगर आप, if you are a healer and if you are anchoring those NLP techniques or whatever, however way, then the social media will have a less effect on their mindset because they are left with no scope. They actually inbuilt with all the systems, I would say. Amazing, great. Yeah. So you know, like while talking to you, I can see a very infectious energy coming from you. So my next question to you is based on a personal thing कि आप ये energy को कैसे maintain करते हो? Is it the same? Do you have any rituals that you follow, or is it something like आपने inner work अपने ऊपर बहुत किया हुआ है?
Right. Hmm. So I think before coming and before we started, also I had my own set of things. Yeah. Yeah. So one or two things which were not working well. Hmm. So why am I sharing this very transparently? This experience is कि हमें लाइफ में कहीं पे भी कभी भी कुछ भी हो सकता है. Yeah. आप जितनी लेवल पे हीलिंग पे हो वो ही आपके लेवल की बातें बाहर लेके आएगा. Okay. So which means wherever whatever journey of evolution you are, that level of presentability you will be at. Okay. So the most basic thing that I do for myself is sit with myself. Okay. The hardest thing you do, your life will become more simpler and simpler. But this is the most toughest thing where 99% people run off because उनको बैठना नहीं है, इसलिए कोई और चाहिए, कोई और मुझे पैम्पर करो, कोई मुझे और प्यार करो, कोई और मुझे वैलिडेशन दो ताकि मेरी लाइफ चलती रहे. बट वो वाली लाइफ एक लेवल तक चलती रहेगी. सो फॉर मी every day, if you ask me, my ritual is to sit in silence for 5 to 7 minutes and ask my soul, what is it that I need to know today? Okay. And that is a most beautiful question. When you get up, you're not doing anything from your bed, you are just directly connecting with your soul. That's the first most important thing that you must ask. And at the end of the day, reflect upon how your day was. What could you have done better today? And what did not go well, acknowledge that before you sleep. So आज की जो ऊर्जा है, हम आज ही हम divinity को समर्पित कर देते हैं. And you're not carrying that. Because understand, when you're carrying that, it's also forming its spaces into different parts of our body. Right. And when you don't heal them, they all have layers, they get stacking up. जैसे हम habits को stack up करते हैं, वैसे traumas, habits, हमारे emotions भी stack up होते हैं. Exactly. And then you manifest as diseases. Yes. So true. Yeah. And since you spoke it yourself, diseases, and I think, when I was attending one of my mentor session, first time I came across someone who said कि आपके जो physical diseases होते हैं, जैसे she was talking about cancer, ये सब, they are all stored emotions. And trust me, I was like कि ये सब के फिर doctors क्यों बनी है, right? And फिर धीरे धीरे as soon as I started getting experience, that's when I felt कि okay, this is something which is a very deep concept related to emotions. So would you like to share about these things कि ये physical diseases कैसे बनने लगते हैं? Or maybe like you are into this cord cutting also, you are into many other modalities to help people heal. So if you can share some insights over the physical diseases as well. Right. So I think प्रोफेशनली डॉक्टर्स की भी इतनी ही जरूरत है जितनी हमारी अंदरूनी हीलर्स और जो हम चैनलर्स है, जो हम क्वांटम हीलर्स जो अभी हम कहलाते हैं, इनकी जरूरत है. They will have to work in balance. Okay. But अगर आज के तारीख में how the new earth is forming, right? और जहां अगर आप बोलोगे कि मैं सिर्फ एलोपैथी से काम करूंगी, मैं सिर्फ डॉक्टर के रूट से काम करूंगी, तो वो आपको काम नहीं लगेगा. अगर आपने ये भी बोला कि आई एम गोइंग टू बी स्टबर्न, मेरी हीलिंग हो रही है, मुझे दवाई की जरूरत नहीं है, तो भी काम नहीं करेगा. द आइडिया इज टू बी बैलेंस ऑफ बोथ. अगर आपने सिर्फ दवाई ली और अब अंदरूनी काम नहीं किया, इट्स नॉट गोइंग टू वर्क, बिकॉज वहां पे इमोशंस है. इमोशंस, इट्स एनर्जी इन मोशंस. सो अगर आपने आपके इमोशंस को स्टैक अप किया है, तो वो या तो नी में जाके बैठ जाएगा, या तो आपके शोल्डर पार्ट में जाके बैठ जाएगा. एंड देन वेरियस काइंड्स ऑफ दिस डिजीजेस, दे वांट टू गेट मैनिफेस्टेड इन दीस पर्टिकुलर पार्ट्स. मतलब यहाँ जाके आपका ट्रॉमा फिक्स हो जाता है. एंड देन अगर आप उसको बाहर से अगर हील करना चाहोगे, जितनी एलोपैथी लोगे, 6 years, 7 years, 10 years, मेरे पास कॉर्ड कटिंग के लिए एंजाइटी वाले लोग आते हैं जिनको 30 years से एंजाइटी होती है. And with just 15 sessions of cord cutting with their medications, they get healed completely. I had a recent case where a masculine had come for a cord cutting healing. I am so grateful that he stood up for himself. He was at a point of a suicidal, okay? And he said, I have no looking forward anything to my life. And when he came up with a very surface level कि मेरे बेटे के साथ बनती नहीं है, I want to end my life. And if you have any way of doing it, let me know. So when I diagnose and when I understand that there is some root which is there coming from the childhood, and we actually came up to a solution कि जहाँ पे उनकी जो energy stuck थी,
we gave it an outlet. Hmm. Because 50 years से वही suppression की energy पे वो बैठे थे. Hmm. And that led him to psoriasis. So हम जहाँ हमारे emotions stuck होते हैं, suppress होते हैं, repressed होते हैं, वो divert हो जाते हैं physical manifestation जैसे physical diseases में. So that's how your internal stuff starts reflecting in the outer, and that's how we call it as dis-ease. जब body में dis-ease form हो जाता है तभी वो disease एक word form हो जाता है. And then with almost like 20 sessions, he's really looking forward to his life now. Amazing. So- That's, I think that is the best feeling as a healer कि कोई आपके पास A point पर आया था and you were able to take him till D. So I think hats off to you and your work, the way you have been helping people. So my next question is a little bit connected with what you were speaking as an answer. अभी आपने एक word mention किया था suicide. I think this is a very common problem. मतलब अगर आप वैसे भी देखोगे, this is like every single day someone or the other is trying this. And me being there, I have myself gone through that journey. Then recently, I think one day ago only, yesterday only, I heard someone that one of my known, her best friend tried to commit it. And I think this is the worst feeling कि आप किसी से share नहीं कर पाते हो अपनी बात. And वो build up होता है and you have no other option left. So to anyone over here who has these kind of thoughts going on, and if they are watching this podcast, maybe any one piece of advice you would like to tell that why suicide can never be the solution. Absolutely, absolutely. सबसे पहले तो मैं यहाँ से शुरू करना चाहती हूँ कि ये जो हमारा आजकल की जो फैशन बन चुकी है ना, just leave me alone, just give me the space, मुझे मेरी स्पेस चाहिए. क्या है ये स्पेस? Leave me alone, what is this for? और जब हम सच में we are left alone, तब हम टैग देते हैं कि मैं लोनली हूँ. तो ये फेज क्या है? गिव मी स्पेस. ये जो स्पेस हम जो अपने आप को we want to feel this, it takes you to a level where you then feel I don't have anyone. Yes. So वही एक रास्ता है कि जहाँ से हमें ये समझना चाहिए that we need someone. और ये कोई बुरी चीज नहीं है that we want people around it. चाहे हम एक इंसान को सब चीजों के लिए निर्भर ना हो. We are not dependent on that one person for everything. You may have a set of friends for different things. Different people are there for different situations, different challenges. You have different set of people. But रखो, होना जरूरी है. You need people. You need set of people. You need set of outsiders. You need set of colleagues to talk to. यही आज के लोग समझते नहीं है. They feel self-love is being alone, going on solo trips and being loud about it. It's not the reality. It's not the reality is really damn cruel when you are actually sitting alone. And when you are feeling that kind of a level कि आज alone करके मेरे पास कोई नहीं है, this is a phase that you start literally feel कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है, but यही है. Right. So this is something which is a major issue also now. And second thing what I feel is Gargi that आजकल के लोग में patience भी नहीं है. मतलब healing को समझो या कोई और भी चीज को समझो, they want quick fixes. Yes. They want quick results. So क्या है ये quick fix? ये थोड़ी है कि हम बाहर से गए chocolate खाए and you are having the feel of taste of it, yeah? So it quick fixes, remember, it's never going to work. So fast life, fast Instagram face, the facade is actually making these youngsters, not even the youngsters, even the elders, prone to these kind of incidences. So this is so detox is also a way to understand कि कितना देखो, क्या absorb करो. That is also very important to keep your safe space for your own self. Because I think अभी social media इतना ज़्यादा हो जाता है कि it just kind of overwhelms a lot. Absolutely. Right. मतलब एक ही चीज को लेके 4-5 अगर आप चीजों को देखोगे, you will start feeling low within your. और करके देखो. और एक दिन अगर आपने detox किया, literally you will feel yourself back. And that's the best way. I would literally urge the audience कि अगर पूरा हफ्ता अगर आप हो या आपका प्रोफेशन ऐसा है, जैसे हम लोगों का प्रोफेशन है कि be on there, you need one day detox from this energy healing and detox from social media.
I think that's So the true. best way. Yes, and I need to start doing it myself. Oh, please. Yes. Okay, so here I just got one question which I might want you to address, because this is a very common problem in relationships अभी, and I feel ये बहुत ज़्यादा interconnected है inner child healing से. You know, there's something called extramarital affairs या फिर cheating. जरूरी नहीं है शादी के बाद, वो पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में भी हो सकती है. So here I just want to ask, एक पर्सपेक्टिव होता है उसने मुझे चीट कर दिया, बट आई थिंक वी कैन अंडरस्टैंड इट इन अ न्यू पर्सपेक्टिव कि यू नो मे बी वो रिलेशनशिप में उसकी नीड्स जो एक इनर चाइल्ड नीड्स थी दैट वर नॉट गेटिंग फुलफिल्ड, एंड दैट्स व्हेन जब घर पे आपको प्यार नहीं मिलता तो वो ऑटोमेटिकली ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि आप बाहर ढूंढते हो. सो व्हाई अकॉर्डिंग टू यू दीज थिंग्स हैपन, एंड इफ समबडी इज गोइंग थ्रू अ फेज, या तो वो उस इंसान को इतना प्यार करते हैं वो कभी छोड़ नहीं पाते हैं इवन आफ्टर द पर्सन हैज चीटेड. सो मे बी इफ यू कैन एड्रेस extramarital affairs with a new perspective and how is it related to healing? Sure. So basically extramarital affairs जो है वो सबसे पहले तो it is a very deep and sensitive topic. Okay, so जो इंसान आ रहा है अपने पास, हम उनको जज तो नहीं कर पाते. जज करना कोई अपना राइट है ही नहीं, बिकॉज वो कौन सी सिचुएशन से आ रहा है, तो दैट्स अ वेरी डिफरेंट स्टोरी. ओके, बट टू गिव इट एज अ पर्सपेक्टिव आई वुड से दैट सबसे पहले तो शादी में दो, हमें लगता है कि दो एडल्ट्स है. ओके, बट एक्चुअली देखा जाए कि दोनों के इनर चाइल्ड एक दूसरे से एडल्ट बॉडी शादी कर रहे हैं, बट है तो वो अंदर के बच्चे. Okay, so when one child is not getting fulfilled by a friend whom he sees as a marriage, whom he sees is not there filling up the pot, he's trying to find needs outside. Okay, एक वो पर्सपेक्टिव है. Okay, but द दूसरा पर्सपेक्टिव ये होता है कि कभी कभी जब हमारे मैरिज के कार्मिक कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जब वो हो जाते हैं खत्म, जो हमारा सोल है, जब हम लिटरली इनकारनेट करते हैं, तब हम हमारे एंसेस्टर्स, डिवाइन, यूनिवर्स, भगवान, जो भी आप बोलोगे, उनके साथ बैठ के हम एक कॉन्ट्रैक्ट डिसाइड करते हैं कि मेरा कॉन्ट्रैक्ट ये पर्सन के साथ इतना ही है. सो जब हमारे ये क्या है, हमारे पेरेंट्स हैं, स्पाउसेस है, बच्चे, सभी लोग कार्मिक है. जो भी आपकी लाइफ में आते हैं वो एक कार्मिक रोल प्ले करने आते हैं. जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है तभी भी डिवोर्सेस होते हैं. जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है तभी भी हम बाहर ढूंढना शुरू करते हैं. दैट्स ऑल्सो अ मेजर साइन, विच डजंट मीन आई एम प्रोपोगेटिंग this kind of extramarital affairs. Of course not. But if you find the need to see someone else, there should be some way or a path of honesty, integrity to be followed. And not only by one person, but by both the parties to understand what went wrong. And of course, they can go the official way, whatever, however they choose. But इस चीज का दो पहलू यही है कि हम एक दो बच्चे हैं जो शादी में है, जो एडल्ट बॉडी में है, वहां उनकी नीड्स क्या कैटर नहीं हो रही है. अगर वो उनको सॉल्व कर ले तो वो चीजें सॉल्व हो सकती है. वो इतनी आउट ऑफ ब्लोन प्रोपोर्शन करने की जरूरत नहीं है. एंड देयर इज ऑलवेज अ वे आउट फॉर एवरीथिंग. इफ यू वांट टू फाइंड अ वे आउट ऑफ इट, देन देयर इज अ वे. Yes, amazing. Thank you so much for sharing this, because I have been getting a lot of people asking me to ask this to someone in the podcast, and so you were the right perfect match. Thank you. Yes. So now let's come to the karmic connection जो अभी आपने बोला था. So you are also into karmic healing. So what exactly are the karmic contracts, or maybe you know like how can you make the other people understand watching this कि karmic roles क्या होते हैं, या फिर कार्मिक हीलिंग क्या होती है, व्हाई इज इट नीडेड, या फिर किस पॉइंट पे आपको ये पता चलता है या अवेयरनेस आती है कि आई नीड कार्मिक हीलिंग नाउ. राइट. सो बेसिकली जब भी हमारे लाइफ में रिपीटेड पैटर्न्स होते हैं, या समझोगे अगर किसी को कंसीव करना है, सो बारी बारी उनका मिसकैरेज होते रहता है, या पैसे किसी के साथ स्टक होते हैं. सो एवरी टाइम व्हेनेवर यू आर डूइंग समथिंग देयर इज अ फेलियर, व्हाटएवर यू इन्वेस्ट देयर इज नो ग्रोथ. So when you see, अगर relationships में भी अगर आप किसी को attract कर रहे हो, so one after the other failures are there in your relationships, तो आप देखोगे कि हर एक चीज की रिपीटेशन बन रही है. मैंने बिजनेस भी चालू किया, एक साल चालू होता है, फिर बंद हो जाता है, वापस से मैंने कुछ नया चालू किया, वापस से बंद हो जाता है. सो अगर हम हमारी लाइफ में एक पैटर्न को देखना शुरू कर देते कि यार साल बाय साल, बार बाय बार
एक ही चीज क्यों होती है? दैट टाइम इट्स लाइक अ कार्मिक हीलिंग दैट्स कॉलिंग टू यू, क्योंकि वो हमारा एक कर्मा है जो लाउड हो रहा है कि भाई आपने ये इनकारनेशन लिया है, तो जो आपका पास्ट लाइफ से शुरू हो रहा है उसे हील करना जरूरी है. सो बेसिकली इट्स वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड दैट व्हेनेवर देयर इज समथिंग रिपीटेडली हैपनिंग इनटू योर लाइफ, इट्स अ हार्डकोर कॉलिंग फॉर हीलिंग योर कर्मास, दैट इज योर कार्मिक हीलिंग. मतलब हम कौन होते हैं? हम पूरा का पूरा कोई कर्मा नहीं हटा सकते. वी आर नॉट सम सुप्रीम पावर्स. बट व्हाट हैपेंस इन द कार्मिक हीलिंग्स इज दैट यू ट्राई टू चैनल द डिवाइन एनर्जीज टू एन एक्सटेंट कि जो इंसान की जो इंटेंसिटी है जो सफरिंग्स की, हम उसे कम कर सकते हैं. दैट्स हाउ द कार्मिक हीलिंग्स वर्क. Super. Like, I am always excited and curious to know deeper about healing modalities. So I thought of asking these questions. If anybody wants to, connect with you related to any modalities, what's the way forward? So yes, for now it's like they can directly DM me on Insta as well. Okay. And then the process follows that I book a Calendly link, and then after there's a consultation call, and I only address to the people who go for deeper works. Okay. In the sense, because surface level pe main kaam hi nahi karti, because I'm a soul led guide. Yes. So when I understand in the complete 30 minutes the clarity call is I understand the person's root cause, and when I understand the person's root cause, I see what the soul requires. I don't see what the person is coming up with the platter full of baggages. वो तो address करेंगे ही करेंगे. In fact वो तो अपने आप ही address हो जाता है. But when I see the person and I calibrate, being an NLP practitioner, when I calibrate the movement, their body, their breathing, and when I understand what's happening at the soul level, that's when I customize their healing. And कभी कभी ऐसा होता है कि कस्टमाइज भी करना पड़ता है, कभी किसी के लिए एक ही मोडालिटी को चूज करना पड़ता है. सो आई डोंट गो कि मैं एक ही नीश को फॉलो करती हूँ, एक ही मोडालिटी को. आई एम अ टोटली मल्टी डायमेंशनल बीइंग, सो आई यूज वेरियस मोडालिटीज जो एक सोल को जरूरत होती है. सो आई थिंक फॉर नाउ दे कैन जस्ट DM me, and that's how I take it forward with the consultation. So I'll do a recap when we reach to the end of our conversation. So my next thing which I want to understand is कार्मिक जो चीजें होती है वो आपकी पास्ट लाइफ से बहुत ज्यादा कनेक्टेड होती है, एंड दैट्स वेयर Akashic comes in, tarot comes in. So if you can let us know कि even when me being a reader myself, Akashic reader, जब मैंने पहली बार सुना था, I never believed कि past lives भी होती है, ये सब भी होता है, because it used to fascinate me कि how can a person in the current life go to his past life. But when I started experiencing these things myself, when I started doing that, then मुझे लगा okay कुछ है ये, right? So if you can let people know over here what exactly is past life, what is tarot, Akashic tarot that you are into, and how does it change lives? मतलब उसका रोल फिर कहाँ पर आता है? Right. So basically, Akasha क्या है? Akasha is a father universe. Yes. Yeah, it's a space where we are just a spectrum of it. Yeah. So हमारी जो आकाशा होती है, हमारी जो सोल लाइब्रेरी होती है, हमारे हर एक सोल्स की वहाँ पे हमारी पूरी बुक, हमारी डेस्टिनी ऑलरेडी इट्स देयर. ओके. सो एक दो तरीके होते हैं. एक आकाशिक को टैरो से भी यूज कर सकते हैं, मतलब आकाशिक टैरो आते हैं, दैट्स डिफरेंट फ्रॉम द राइडर वेव. And Akashic guidance is where you deeply through the meditation you are addressing the past lives. Okay, so I am more into Akashic tarot. So tarot is different from Akashic tarot. Okay, so वहाँ पे भी meditation से बैठ के tarot को निकाल के हम literally जो भी cards आते हैं, we are also channeling in the same way. It's just that we are not going through the way of meditation. We are relying on the energetic cards, because वो भी क्या है, वो भी एक divination tool है. और जो एनर्जी है, जो आपका क्वेश्चन है, वही हमारे मास्टर्स हमें दिखाएंगे. एंड दैट्स द ब्यूटी ऑफ दोस कार्ड्स, दैट वी हैव इट इन अ मोर टैंजिबल फॉर्मेट. तो उनको लगता है कि अरे यार आप कहाँ गए, आप झूठ बोल रहे, वो कहने का मौका भी नहीं मिलता है. समटाइम्स आई ऑल्सो फील दैट जो भी क्लाइंट्स आते हैं, कभी कभी उनको बहुत ज्यादा शक होता है, बिकॉज वो टैंजिबल रिजल्ट्स नहीं देख पाते कि ऐसा तो क्या ही देख लिया. दे मे क्वेश्चन दिस. सो आई फील मोर ऑफ दिस रीडिंग्स ऑल्सो गिव अस सेफ्टी टू द clients coming forward कि उनको एक दिखता है, okay, this is how you are letting me know, and हाँ ये तो सही बात है आपने जो बता रही हो, and Akasha is like it gives you a soul level answer.
Right. मतलब जो इंसान को एक डीप लेवल के क्वेश्चंस हो, डीपर लेवल के पैटर्न्स के ऊपर काम करना है, जहाँ पे वो बहुत ही ज्यादा स्टक फील करते हैं, मतलब आपको जहाँ लगता है कि मेरी लाइफ एक मुकाम पे आके स्टक हो चुकी है, इट्स स्टैग्नेंट एंड आई डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग, आई डोंट नो व्हाई इट्स हैपनिंग, then Akasha and Akashic reading and Akashic guidance and Akashic tarot is very, very helpful for those people. Wow, amazing. And you said there's a difference between tarot and Akashic tarot. So would you like to share more about it? Yeah, definitely. So tarot में basically हम Rider Waite जो tarot use कर सकते हैं. हाँ. वैसे तो मैं 40 से ज़्यादा plus ऊपर decks. I'm a great fan of tarot and Yes. a lot of fascination towards it when I started my journey there. But जो basic tarot होते हैं, they are going to let you know what your energy is right now, how you can improve yourself, what actions needs to be taken in the present situation, ताकि आपके जो goals है, जो desires है future, वो आप कैसे हासिल कर सकते हो. That is about the current scenario. Okay? When you want to go more deeper, addressing your soul patterns and all, that's when Akasha steps in. जब हमें लगता है कि रिपीटेशन क्यों हो रही है चीजों की, यहाँ पे से हम हिल क्यों नहीं पा रहे, दैट्स व्हेन आई वुड सजेस्ट कि आप आकाशिक टैरो से उसके आंसर्स डीपली आप फाइंड आउट कर सकते हो. Amazing concepts, beautiful explanation. Like while listening to you, I'm getting goosebumps again and again because you know soul healing is like healing the soul, जो बहुत ज़्यादा deep है. So here I also want to ask around this question कि you are a great expert in tarot readings. So how did tarot come in your life? Maybe if you can talk about any personal experience. Yeah, definitely. So जब भी मैंने अपनी जो मेरी खुद की जो स्टोरी है जहाँ पे when I lost my husband, so I as a भूले भटके की तरह, it was like I was just from one job to another. But I think COVID was a time where I had a turning point, you know, when my boss he actually threw me out of the job, and I think it's a blessing, you know, because he was the one who actually told me that you are meant to be an educator, you are meant to be a teacher. But हम इतने नेम होते हैं ना कि हमें ये दिखता है कि अरे यार उसने मुझे उठा के फेंक दिया कोविड के टाइम में, you know, and I was the only one who threw me out. So हमें वो नजरिया दिखता है. But the main situation where universe tells you अगर बच्चा अब नहीं सुन रहा है तो उसका यही तरीका है, you know. So that was my turning point. And that's when one day I was just scrolling the mobile and these cards really fascinated me, you know. अरे यार मैंने बोला एक के बाद एक ये तो एकदम सही मेरे मूड के बारे में बता रहे हैं, you know. I was just scrolling YouTube and then I found one of my mentor and it was like then no looking back from. So I learned 1, 2, 3, 4. It's like so many mentors I've learned tarot. So tarot is very close to me. I would say that it's not a healing modality, but it's like an ally to me. It's my best of my best friends. And the kind of intuition that it has helped me to develop, because intuition क्या है? It is like a muscle. ये ऐसा नहीं कि आप आज ने आपने मेडिटेशन में बैठे आपका थर्ड आई एक्टिवेट हो गया, आपका इंट्यूशन चलने लगा. It is a process. It's almost like now a decade to me to using tarot, you know. Okay. So yeah. Amazing, great level of expertise in tarot. So you know, like here I also want to understand your perspective on this thing that generally Indian homes में बोला जाता है boys don't cry, which is again very much connected with your inner child healing concept. And specifically अगर आप अभी भी when I see healing rooms, healers को when I see mostly it's women who are doing it, या फिर वही personal development में है. Men अगर उनको लगता भी है तो या तो उनको space नहीं मिलती है, या फिर you know they don't feel, या फिर वो उनकी ego पे आ जाता है, whatever it is. So if you can share your experience or your advice over why shouldn't we say boys don't cry, and do you really think men do not need healing? Oh, absolutely not. First of all, it's like every person needs healing. Every person has inner child wounds. Every person has abandonment wound. It's only that it's not up to their awareness. Okay. और आपने बहुत सही बोला. मेरे घर में खुद में it's like I have a son who is almost 16 years old. And still in my house, sometimes elders keep saying them, अरे तो बेटा रोते नहीं है. You're a boy, you can't cry. Till date today, it's that we follow the same system. अब अगर मैं बैठने जाऊँ और देखने जाऊँ ये उनकी गलती है नहीं गलती है, it's not going to work. But what I do is that if in every house, if every person takes the onus of nurturing a child in a way that you have a right to express,
there is no gender kind of a stuff that you are a male or a female, you're a boy or a girl. अगर यही से हमने शुरुआत कर दी, then I don't think they would even require any healing outside, isn't it? अगर हर एक इंसान अपने घर में ही रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू कर दे कि मेरा बच्चा है, आज की तारीख में भी I towards the end of the day make it as a ritual to ask my son, how was your day? How was it with your friends? Did you have any hard times with your friend? ये इतना छोटा सा रिफ्लेक्शन will also let you know what kind of bonding you have with your children. ये जो स्पेस है ना हमारा, जो बॉन्ड, इसी के लिए भी हमारे साथ हम आज की जनरेशन में सुसाइडल्स इतने सारे हो रहे हैं. देयर इज नो बॉन्डिंग एट होम, देयर इज नो सेल्फ रिफ्लेक्शन वर्क विद एवरी इंडिविजुअल, स्पेशली विद द चिल्ड्रन, विद द किड्स, you know. So I think men cannot cry, this version is very old and outdated, and I would only again say they did their best. They just did their best. If now you know the best, stop cribbing about it and start creating a safe space. That's all I would say with this, you know, because it starts from us. Every Yes, change it starts from you from and us. then to your home and then to other और people. सोचो, अगर आप एक घर में एक चीज, एक इंसान इवॉल्व होता है, आप अपनी 7 generations down the lineage, you are actually clearing a path for 7 generations down, you know, and 7 ancestral paths over you also is getting healed. Then why not? Exactly. Yeah. And Abhi, you just spoke about family, and I think you know, I have been seeing and experiencing myself that sometimes family में ही बहुत ज़्यादा disturbances या distances आ जाते हैं. That everybody is into their phones, everybody is into their work. वो ऐसा लगता है कि वो सिर्फ मतलब you know खाने ही आते हैं या सोने आते हैं घर पे, and most of the times they show their best version outside, and when they come home it's the anger, frustration. So why do you think such distance things happen in terms of family members like parents, children, या फिर कोई भी जो is a joint family घर पे रह रहे हैं? And I've seen so many people, they just move out that उनको कॉलेज वगैरह के नाम से नहीं जाना होता, उनको वो टॉक्सिसिटी जो उनके घर में फैल रही है उस चीज को हटाना है. So why do you think these things are happening, and is there any solution towards this problem? So, सबसे पहले कि देखो, हर एक फैमिली में कुछ ना कुछ तो होता ही है. Exactly. Okay? बट जो पहले से एक बॉन्डिंग का जो कॉन्सेप्ट है, आई थिंक बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया, बिकॉज ऑफ मोबाइल, बिकॉज ऑफ टाइमलेस स्क्रोलिंग, लाइक व्हेन माय सन कम्स बैक होम, ही टेल्स मी, मम्मा एक साइड पे इंस्टाग्राम चालू रहता है, एक साइड पे अभी तो फेसबुक भी चालू हो गया, ऐसा वाला सिस्टम हो गया कि दोनों चीजों को स्क्रोल कर सकते हैं. So do you understand the pace at which the technology, so हर चीज के दो पहलू होते हैं, बट अगर हम स्टार्ट से एक चीज को अपने आप को एक दायरे में नहीं रखेंगे, the boundary, actually the answer to this is boundary. हर एक चीज में एक बाउंड्री होनी चाहिए. हम अगर बात भी कर रहे हैं, घर में कितनी आवाज उठाए, कितनी आवाज कम रखे, एक बाउंड्री है. कितनी कॉन्फ्लिक्ट, किस तरीके से आप उसके साथ आर्ग्यूमेंट्स कर रहे हैं, वो भी एक बाउंड्री है. कितना सोशल मीडिया पे हो, वो भी एक बाउंड्री है. आई थिंक बाउंड्री इज द राइट वर्ड फॉर एवरीथिंग दैट्स हैपनिंग ऑल अराउंड अस. कितना हम एक इंसान को अपनी टेरिटरी में अंदर आने देना चाह रहे हैं, किसको आने देना चाह रहे हैं, कौन है, व्हाट इज द एनर्जी, इज इट ड्रेनिंग एनर्जी, इज इट वेलकमिंग एनर्जी. बाउंड्री इज अ वेरी वेरी डीप एंड इंपॉर्टेंट. एंड लेट मी टेल यू, अगर हम ये बाउंड्री पे काम नहीं करते हैं, नॉट ओनली यू आर वेलकमिंग योर ओन ट्रॉमास टू कम अप, बट यू आर ऑल्सो वेलकमिंग द अदर पर्सन्स ट्रॉमा. सो बाउंड्री इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट टू बी एड्रेस्ड. और आज जो हम ये देखते हैं ना कि फैमिली में बॉन्डिंग नहीं है, ये इसी वजह से नहीं है क्योंकि पहले से कभी किसी ने लिहाज नहीं किया, कभी किसी ने एक बाउंड्री को फॉलो नहीं किया कि मैं इसके साथ इस तरीके से बात कर सकता हूँ, इसको ये ग्रांटेड ले सकता हूँ. बिकॉज ऑफ दैट दे स्टार्ट टू फील दैट मेरी यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, मेरी यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, मुझे यहाँ पे सुनने वाला कोई नहीं है. इंडिया में एक सबसे बड़ी चीज आई वुड से ड्रॉबैक इज बिना पूछे की एडवाइस देना. एंड व्हेन यू, एंड सीरियसली एंड आई मीन इट, जब बिना पूछे कि हम एडवाइस देते हैं, सामने वाले को लगता है आप मुझे सुन कम रहे हो, आप एडवाइस ज्यादा दे रहे हो. तब वो इंसान बाहर जाता है कि मुझे भाई कोई सुन तो ले. मेरे पास आधे ऊपर क्लाइंट 30-30 साल की जो एंजाइटी लेके आते हैं, वो आधो टाइम तो मतलब सिर्फ अपना बोलते रहते हैं, आई एम जस्ट सिटिंग,
because they don't have anyone to talk to. Hmm. And that's the most saddest part. So whenever it's like a ritual at my place, whenever my son comes home, I allow him to talk. Hmm. I allow him to remove what all he has to speak to. Hmm. And that's the most beautiful part to start that bonding with your family. अगर आपको लगता है आप डिसफंक्शनल फैमिली में पैदा हुए हो या कुछ भी हो, स्टार्ट ना बाबा, अभी से स्टार्ट करो, and you will see you're going to make a safe space. You won't have to go out. Amazing point. Thank you so much for sharing this. We all need to start implementing these things in our families. So, you know, like the next thing is around coaches, which I want to understand. Most interesting. Yes, because I think आप ये as a coach and a healer बहुत अच्छे से समझ सकते हो कि हर कोई कोर्स करते हैं, मेंटर्स के पास जाते हैं, they invest lakhs and lakhs, high ticket लेते हैं, but at the end of the day they are back to the single problem that they join the coach with कि मुझे earning चाहिए या फिर मुझे clients चाहिए. So even after investing and healing them so many times, with so many mentors, still they are not able to change their own lives. Yeah, still they feel stuck. So I'm sure you would have also come across these, coaches who are coming to you in clarity calls. So what advice would you like to give that why are they not able to make a business? Absolutely, and I would take the honor of giving this answer being a shadow work facilitator. Okay. That so I'm an IPHM accredited shadow work facilitator, and with this honor I would love to answer that. I have also been at this space with the question that you are asking, that बहुत ज़्यादा investments कर लिया था, बहुत ज़्यादा courses को hoarding करने की आदत हो गई थी, बहुत ज़्यादा starter थी मैं but finisher नहीं होती, kind of. So what I feel is when you see yourself broken, हमारी आधी बाजी वहीं पे छूट जाती है. When you don't address yourself and your issues as one, that's when you lose the battle. So हम क्या करते हैं, हमें लगता है ये कोर्स लिया, ये हमें पैसा देगा, चलो ये मेंटोर से काम नहीं, ये मेंटोर से उस पे पैसे डाल देते हैं, इससे काम होगा. बट आप मर्जी चाहे पैसा लगा दो, आप 50 लाख लगा दो, 50 करोड़ लगा दो, जब तक आपने अपने शैडोज पे काम नहीं किए, जब तक आपने लिटरली डीप कोर इनर वर्क नहीं किया, तब तक आप अपने पैसे में गारंटी देती हूँ ये पॉडकास्ट पे कि आप लगाते ही जाओगे. आप कोर्सेज को अपनी किटी में होल्ड करते ही जाओगे, आप कभी भी एक फिनिशिंग लाइन पे नहीं आओगे. एंड देयर इज नथिंग एज अ फिनिशिंग लाइन, बट आपने जो लिया है आप उसमें इन्वेस्ट करते ही जाओगे, करते ही जाओगे. बिकॉज इन्वेस्टमेंट वहां नहीं करना है, इन्वेस्टमेंट यहाँ करना है. This is what is lacking. No mentor can tell you where are you lacking. How is that possible? Because we have all the answers within. And how? By just knowing that there is some sensation which is not serving me. Or through some deeper sensations when you're doing something when it's not in alignment. जैसे कि anxiety क्या है? जब भी हमें लगता है कि अब एंजाइटी की भी दो चीजें होती है, जब भी हम कुछ सही करते हैं तभी भी हमें एंशियस फीलिंग होती है, वो अच्छी वाली एंजाइटी है, कि मैं कुछ बड़ा कर रही हूँ तो मुझे एंशियसनेस फील हो रहा है, ओके. कुछ गलत कर रहे हैं तभी भी एक एंजाइटी होती है. यू आर कॉन्शियस इनफ टू अंडरस्टैंड कि कौन सी वाली है. उस तरीके से जब आप इन्वेस्ट करते हो, यू आर कॉन्शियस इनफ टू अंडरस्टैंड कि आपके उसके पीछे फीलिंग क्या है. अगर मेरी फीलिंग है मुझे पैसा कमाना इससे भी मिल रहा है, चलो इससे मिल रहा है, तो आपको समझ में आ रहा है कि आप कौन सी स्पेस से जा रहे हो. सो डीप इनर वर्क इज द आंसर. जितना आप खुद के अंदर जाते रहोगे उतना ज्यादा यू विल स्टार्ट. एब्सोल्युटली, बिकॉज लोग भागते किससे है? अपने आप से. अपने आप मतलब क्या? शैडो. शैडो क्या है? हमारे अंदर है. जब हम उस चीज को इंटीग्रेट नहीं करते, आप बाहर ही ढूंढते रहोगे. Amazing, great. Like nobody has ever told all these things in my podcast, so it's an honor for me to host you. It's an honor for me also. Awesome. So here I also want to understand with coaches and healers perspective only. जैसे आप इस इंडस्ट्री में बहुत टाइम से हो. I have been into this industry since like 3 to 4 years. So अभी हर किसी का एक मोटिव होता है कि मुझे कोच बनना है.
Like everybody is coming, so many aspiring coaches and healers are coming up. But at the end of the day, what do you think is the reality of coaching and healing industry? Maybe to any aspiring coach, if they are listening to this, aspiring healers और जो already अपना कुछ एक legacy बनाना चाहते हैं, so maybe what according to you is the reality, or how far is it going to go? Who are the right people who are going to make a legacy in this? So I would address it in a little humorous way कि आज तो सबसे पहले तो अभी यही सुनने में आता है कि 2035 तक तो ये $1 billion इंडस्ट्री बनने वाली है. Yes. So जब से ये बाहर आया है, हर एक इंसान को कोच बनना है. But I would even urge to the mentors or people who are running high scale communities, or even for yourself, we really need to understand that coaching is not just about a profession or a career. It is a very internal stuff. Yes. It is a very self-approached stuff which comes at a very deeper level. Exactly. You literally feel you are chosen to do this. Yes. You are not here कि ये $1 trillion इंडस्ट्री है तो चलो मैं भी उसमें पैर डालूं और अपना देख लूं. You are going to come back after 2 years. Because when you're not meant to do something and you're doing something, you are going to come back. If I'm not good at cooking, I may love to cook once or twice, but I may not be really fond of doing that for next 50 years. So you need to check with yourself, is this my soul calling? देखो मेरे answers बहुत deep रहने वाले. It's going to be at a very soul level. Because your soul is incarnated with a destiny already. जो चीज काम नहीं कर रही, भले आप उसके ऊपर काम कर रहे हो, चेंज कर सकते हो. That's your free will. That also we as humans we have this gift. But अगर आप 360 degrees उसमें change लाओगे, which means you are working in misalignment. So life coaching अगर आप बोलोगे एक it's a service, it's an honor you're doing someone to change their lives. So I would only urge that if you're really truly feeling that calling to change and transform someone's life, please step into it. Otherwise, don't just taste the flavors and then run back. Because अब मैं बोलूंगी ये ऐसा एरा आने वाला है कि जो लोग डीप वर्क नहीं करेंगे, जो डीपर ट्रांसफॉर्मेशंस नहीं दे पाएंगे, वो कोचेस सरवाइव नहीं कर पाएंगे. The ones who give literally deeper root level transformations, वही लोग टिकेंगे. Yes. The others will literally stem out, fall out from that, the more serious ones. So Amazing. मतलब even I feel this कि everybody is coming with the money perspective. Yes. But यहाँ पे of course money सबके लिए एक perspective है. But first thing you should be clear is whether you are aligned with it or not. क्योंकि अभी क्या होता है, लोग आते हैं फिर एकदम से they start going down जब उनको results नहीं मिलते. So here I just want to ask you one more question related to self-worth. बिकॉज बहुत लोगों के साथ क्या होता है कि उनका सेल्फ वर्थ उनके रिजल्ट्स के साथ अटैच्ड होता है. सो इफ यू कैन शेयर अबाउट दीज थिंग्स, इफ समबडी इज फेसिंग दिस इशू कि वो ऐसे उठते हैं फिर एकदम से दे जस्ट गो डाउन. So if you can share about maybe your own experiences or any experience of your client of how can you actually detach yourself from your result and your self-worth. Absolutely. I think I am a live example of attaching मेरे बैंक में कितना पैसा है उतना ही मुझे काम करना है, या मेरे बैंक में पैसा नहीं है तो मेरी self worth low है. Like I am literally open and I would love to share this example that ये जो सेल्फ वर्थ है इट ऑल्सो स्टेम्स फ्रॉम योर चाइल्डहुड वुंड्स. जब हमें ये लगता है कि हमारी फैमिली बहुत ज्यादा बाउंड्रीज में नहीं समझती, एक दूसरे के ऊपर होते रहते हैं, या हमें ऐसा लगता है कि देयर इज लॉट ऑफ मॉनेटरी लेवल ऑफ इश्यूज, लॉट ऑफ फैमिली डिस्प्यूट्स, लॉट ऑफ प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यूज, और एक बच्चा अपने हिसाब से बहुत नेव होता है, बहुत वल्नरेबल होता है, डजंट फील सेफ इन दैट एनवायरनमेंट, और अपने आप के सामने सारी डिसफंक्शनल चीजें को देख के ग्रास्प कर लेता है. दैट्स व्हेन यू फील कि अब मुझे कुछ करके दिखाना है. And when you move into that hyper independency, when you move into that hyper functionality, this comes and it stems from your childhood. So हम जब तक वो prove ना करें, जब तक हमें वो assurances ना मिले, validations ना मिले, हमारी जर्नी वो एक बिलीफ के ऊपर ही काम होती है, वो डेस्परेशन के ऊपर चलती रहती है. And that is going to give you only burnout and fatigue in the long run.
एंड एट वन पॉइंट ऑफ टाइम आपको यही लगेगा कि बस अब मेरा हो गया है एंड नाउ आई कांट. एंड सर्टेन टाइम्स के बाद हमें ऐसा लगता है कि यार थोड़ा कमाया वापस आ गए, थोड़ा कमाया, इज बिकॉज योर वर्थ is so attached with the money. So how I actually came out is by addressing my childhood wounds. I did deeper inner child work with my own self. I went back and understood how my family was, what was it. I did a lot of reparenting with my childhood. That जो उनसे नहीं मिला वो मैं दूंगी तुम्हें. So again you are understanding the crux of everything is हमारा amalgamation होना जरूरी है. जो हमारी अंदरूनी चीजें जो बाकी है, जो हमें रियली हमें हिट कर रही है, वही चिल्ला चिल्ला के बोल रही कि भाई मुझे पहले हील करो, बाद में पैसा कमाओ. पैसा तो बाय प्रोडक्ट है, वो तो वैसे भी आने वाला है, यू नो. सो रीपेरेंटिंग योरसेल्फ इज वेरी इंपॉर्टेंट. Yes, reparenting is super important. So, first of all, thank you so much for all the golden nuggets that you are sharing. Matlab, every single moment is like a bulb on for me also, because being a podcast host, I just don't do it for them. I also do it for me, because I learn a lot from someone's experiences. Absolutely. So, here I just want to ask you the last question. What is your one message out of all the messages that you have given to them, to me? What is the one message that you would like to share on the show? So I would just say that if you have an opportunity, अगर कुछ surface पे आ रहा है, and if you have an opportunity to literally go within and heal yourself, please do it. Because if this is a calling, it needs to be addressed. And trust me, जो ये एक चीज आप पे, you know, you're going to heal, rest all of your life areas will get sorted, because it is a possibility to change your life. That is what I want to say. Beautiful message. So everyone, I just want to do a recap of the entire podcast. First of all, I just want all of you to know that this isn't even a trailer. What I would say, she's creating a whole bunch of movie with her one-to-one clients, with her group coaching clients. So just make sure that if you felt connected, make sure to follow her on Instagram. I'll attach both the links over Instagram. One is a life coaching based account, nervous system expansion, and the second thing that she is also an expert into is tarot akashic tarot. So just make sure that you follow her through all the accounts. Second thing, if you felt connected and if you would like to give yourself the gift of changing your life during the entire year, to make your 2026 the best year of your life among all the years that you have lived till now, trust me, Payal ma'am is the best person you will ever go to as a coach or a mentor. So just make sure that you connect with her on Instagram. You DM her if you would like to, experience any of her healing and coaching sessions. All the things would be mentioned in the description. Third thing, make sure that you also tell us your biggest key takeaways from the podcast in the comments below. And the only last message which I have for all of you is, if you invested more than an hour watching our podcast, just make sure that you implement it. अगर आप पूरे 1 घंटे तक हमारे साथ रहे, बट अगर आपने कुछ काम नहीं किया उसके बाद, देन दिस 1 hour cannot even change your life. सुनने में अच्छा लगेगा, बट करने में it takes a lot of effort, guts and everything. So just make sure that you do all these things. And thank you so much, Payal ma'am, for being here on the show. It is such an honor to host you. Thank you so much. It's such an honor. And of course, जो एक last चीज मुझे बोलनी थी वही थी कि integration is very important. Yes. Amazing. So how was the podcast for you? It was amazing. It is such an experience that you get. This is a beautiful platform to actually show and add value in the lives of people whoever can't afford also. This is, I feel, is the best way to serve the planet and to make it a safe space, because really we need a safe space these days. Superb. So thank you so much. Thank you so much everyone for watching this podcast. Stay tuned for more. Bye. Thank you. Bye-bye.